14, 14.00. Так, 5 минут катаемся. Так. Төстү төгүлдэр олорун уолтар. Бүгүн биһиэхэ республиканский чемпионат буоланнар сахаларга именно сахалар бэйэ-бэйэлэриттэн киирсэллэр. Манна полклабы биһиэхэ күүстэр бааллар, онно сахалар бааллар. Дьону билин көрүөхпүт уоттаҕардах оонньууларын. Именно полк бэйэ-бэйэтэ полк полк утарыйан буотах. Именно сахалар бэйэ-бэйэтэ личный первенство диэн курдук. Кто лучше диэн курдук. Онно манна призовой туохтаах фоннаах. Бастакы миэстэ буолбут киһиэхэ мохсоҕол туох атлаһан биэрэр. Премиум техника. Иккис миэстэ буолбут киһиэхэ диккилик. Туох этэ Ханык быр көрдүт. Үһүдэ. Эт диэбитэ ынах этэ. Ойоҕосту. Үһүс миэстэ үһүс миэстэ кими? Эй, тугуй? Дигэй. А, до понедельника день был будет. Камрад тугу эрэ туруорабын диэбит этэ дии. Аха, Камрад Захаров эмиэ тугу эрэ туруорабын диэбит. Уонна Динар туруорар. Барыгытыгар. А, это ким стрим холбоо стрим көрөр дискорд буолла диэн киирдэ. Уонна биир биир тугу эрэ булуохпут. Самый хитрый дуу өссө биир туох туох диэххэ Регион эмиэ оһоҕо. Ярко момента. Ким самый яркий момент? Хайыр. Регион эмиэ оһохта. Понедельник или туохтар буолаттар. Регион и так регистрация була. Будахтар да пол поводтар да. Аты жана була. Ыппатах атым диэн. Хурбатах атым да. Оо. Э, була маста хурия марамача хаттаран кабысыттым. Киирбэт да регион час. Регион и так 14, урулуотах 14. таханы. 5 минут Бастакы секенени хурбудум, антон тоҕо таһааттан фамилиятын ыйытаары. Бүгүн биһиэхэ Туох танка утунулар таутту или хуохту или биир танканы булан барамын до конца хажабыт. Да. биһиэхэ күүс А биир танканан да. Олар паппыт да. Орта не? А, олар тауттулар. Уже биля лампа. Так, так. Нечестно будет. Тактикалыгы тапчика болар. Да, вот коскуту давайдадыгыт да. О, Картабын талыктара де. Аа, өссөн талаллар Индия. Үс картаттан икки картаны бааннылар. Паус надо. Сергей пауһу булаҕын да. Махсал Фаус кими? Эриэр. Ким? Василий бит атына хана бари. Бар бар, алара балар. Хас киһи олорор да чатка, ютубка. Ютубка алта киһи бар. Кешаҕа алта, миэхэ икки, пока икки. Манчаарыга мен хуруттары. Манчаары уота улуу буола. Эй, улуу буола. Туохха ыытый? Тугун? Ссылкатын. Ватсапка. Так. Паус билин киириэм диир олох туомнан баран дири. Давай давай теперь не пылай. Аннык Василий. Хочу вас коты. Бар, бар. Бар, кем Василий бит бар. Короче, он на эти дискордка прямой эфир индевек выходил кирсе ту ли хайдахту. Прямой эфир, да, по дискордка. Ага. Подсказывать и так далее никому ничего не надо вообще. Ли. А кто О. подсказал, кто-то проиграл. Улуу уола задержкаан хаска турарду. 5 секунд хосту. Стандартныйга көһөрөҕүн да. Көһөрө баха. 5 минут. Чэ мин туохтан кэлим эрэ булбара таһаланан иннинэ. Да, стандартка хата көһөрүллэр этэй да? Туохха настройкаҕа киирэҕин, прямой настройка онно настройка трансляции диэҥҥэ, задержка трансляции диэн баар хаамаллара. Аа. Анна секунды диэҥҥэ да? Стандартнай диэҥҥэ туруора астаха бэйэтэ почти 5 минута курдук бараҕа. Хуя знаю, көстүбэт дьон киэхэ. Киирэн көрө ютубка. Миэхэ киирэн көрө. Көрүөм эрэ. Аҥар эрэ. Ханар. О, манна ханна бар ити тугун булбатым дии көрүү бу. Иннэ уох, интэн тахсыы, отмена диэри ини. Аа. Здорово. Дорообо. Уонна настройка трансляции диye баар дии ол икки икки үөһэтигэр экранын Экран да. Аналитики аттыгар. Аа, бля, бу дьэдди. Аба олары папытта бля. Араран боҕо бодохо биитэр. Бля да үтте. Та бля хаҕаттан сылдыбайды.